belakhe sini YTF parents body borno hamai marugo tuman humba khana sini 26 March mase 2022 salo Bubagra 10 tani somayo no sini 41 ompino ne bisingo Tentwi school ground no finally thangoi tongo kaisa loku thung panda sini Bubagra ni bising manani thangoi tongo nahor mung sini kaisa nang gerata Tipra land thansa last 15 Bubagra je samani mono tebini sini joto Tiprasa ro tabo thansangoi tongo omai khena singbo khnani 26 tarini salo Bubagra no sini elakao ompio manai belakhe sini bura buri boyesko sini TWF jotono khushi nglajak tongthlaijak tini sapong no sing bono tebini sini Bubagra no sing lamsuna nimau sing tiar khai tongo stage sini ground sing sajogoi naiwi tongo jate Bubagra phaibo boni bukha tongthujawai kaham ke thangoi khushi ngoi thangoi manani bau sing tiar tongo tini nokhana norok sini stage tabo tanglai tu sing hopung tini samung tangnai jemon tini horni bisu sing kila khaine omai khena tini sini TWF YTF song musuba phaiga tini sapung musuba layo omai ke samung khali tongka bin bau sing kobognani musugo joto sini Tiprasa takukte buksono phari sing thansa ni mario sing Bubagra no nahoroi tagosi sing thanglai nei sini 41 ompino ne joto sini Bubagra no hamjangnai te thansa no hamjangnai Tiprasa dokhano hamjangnai borno kobogjaw khnani 10 tani joraboni thik somayo phaiwi sini Bubagra ni je panda kok samono sing yasak sogui manani bango ageo sing 7000 থেকে 800000 sing target romani phiaba tabok jebabe messi sophaike gari je thi khaijak je hisab khainai mani 10000 ni above thangssne amaka tabo tini ni je reporting